Ya, mbala tsara tsika jiaby. Zany ihany agnazava amitsika ny hoe antony telo mahatonga ireo avatsika majorité ny merina, ireo Antananarivo mamboly korontana, mamboly grève hitatsika tatoato. Zavatra telo mahatonga azy. Voalohany mahatonga ireo avatsika mamboly korontana, man grève io voalohany dia karaty. Tamin'ny nanala Andry Rajoelina tamin'ny toerany teo, nandrongana Andry Rajoelina iny zany, zareo tsy nagnampoy izy indreo zany tampoka tamindreo hoe niala Andry Rajoelina, rongana Andry Rajoelina, nipoitra tany colonel Mikael nitondra izy filoham-panjakana antsika Cotier. Igny tsy tagnatin'ny calculindreo majorité merina, tsy merina jiaby fa le merina manana toetsigny magnavakavaka io. Tsy tagnatin'ny calculindreo hoe niala Andry Rajoelina Cotier ndray mitondra io. Zareo zay fa zatra hoe zareo fa mitorogno hoe ireo tompony Madagasikara, ireo fo zay gasy hoe miala merina, misolo merina. Zay voalohany mahatonga ireo mamboly korontana izy io. Mody hoe ataondreo hoe tsy namaly fitakiana tanamikanja fitondragna azy io, mamorona dossier aby zareo, mamorona vovolenga amin'ny réseaux sociaux. Amizay boka malagasy jiaby very magnaraka azy, miaraka milatra amindreo mandrangana io fitondragna io, satria Cotier mitondra io. Zay voalohany tsy zakany vavonindreo. Miteny zareo hoe ity nagnadiso fanantenana antsika fitondragna amizao fotoana zay tariany filoham-panjakana colonel Mikael. Haindreo tsara, fantatra andreo tsara fa tsy possible anatin'ny 6 mois, zao vidy 7 mois nitondrany filoham-panjakana colonel Mikael dia hoe ovoavaly tanteraka ny etatsika jiaby malagasy ray manontolo. Tsy possible anatin'ny 6 mois 7 mois dia fa androso tanteraka i Madagasikara. Zegny aintsika jiaby zay impossible. Surtout Madagasikara, izareo niditra nitondra to Madagasikara agnatin'ny fahantrana tanteraka, firenena mahantra indrindra eran-tany, dobony trosa nazon'le mpitondra teo aloha, simba tanteraka raha jiaby navelon-tegna ny orinasa lalana. Aintsika jiaby zay tsy vita agnatin'ny 6 mois na agnatin'ny 1 an 2 ans zegny tsy vita. Fantatra andreo tsara fa atsika manipuler-ndreo tsika voaka malagasy hoe ataondreo tsy mavita raha magnano diso fanantenana ity fitondragna raiky ty. Kanefa za vavolombelo, za vavy boka Madagasikara avako aby. Olo jiaby mahita fa misy fivoany na resaka délestage azy io efa fa niaigny be, fa tsisy presque, fa tsisy. Misy jiro tapaka fa tsy ohatran'ny taloha, misy fivoagna tsara, milamy olo. Io resaka vidim-piainana, vidim-bary ny jotso, fagnamboarana lalana, za nandeha par terre tagny avako aby. Engin mitohy fagnamboarana lalana eran'ny Madagasikara, indrindra amin'ny route nationale regny mitohy, misy engin feno magnamboatra lalana isanandro jusqu'à haly ireo miasa. Magnaraka faharoe nahatonga ireo avatsika merina mamboly korontana io. Faharoe ity resaka refondation ty fanavozana ty. Io tsisy handrany zareo magneky zegny. La preuve zava GNZ ny Antananarivo merina mandeha magnano mikorontana ry, jamais reo mandeha hitako ndao magnova rafitra agnano état fédéral, agnano décentralisation. Zegny tsy agnatin'ny calculindreo. Tiandreo zegny atsika mandraky zay miena amin'io rafitra tsy manjary io, rafitra centralisme tsy manjary io. Amizay ireo fo zegny tompony volantsika jiaby, ireo mahay ny amezandreo atsika, ny ampody amin'ny volantsika. Ireo afandreo micontrôle Madagasikara, afandreo lasa mpanjakany Madagasikara. Zegny raha misy io, satria ka amezandreo atsika état fédéral io na décentralisation io, atsika hitovy amindreo. Ireo tsy agneky zany atsika mitovy amindreo. Tiandreo atsika agnamfaritra, atsika mifaritandry indrindra tsika Cotier, sy anareo merina zay monina fa mipetraka amin'ny faritra mba victime namanay, anareo zegny mba agnatin'ny sahirana namanay aminazy io. Karaha zegny. Io tsy amezandreo. Zegny koa zegny agnanaovandreo diversion, magnano mizaha système hafa zareo zegny,
mamboly korontana zay mahatonga zareo zio tia mirina président Marc Ravalomanana zaza mbola tsy mahazo ndraha donc zaza mbola kely tam 2009 tsy mahay ino antony naharongana a Marc Ravalomanana zay rongana naharongana voaka malagasy ray manontolo Marc Ravalomanana zay nadoso nesorina tam fitondrana nony fijaliana fahantrana nataony didy jado nataony tsisy raha manjary tam fitondrana zay matoa izy rongana nesoriny malagasy ray manontolo nidina andalambe malagasy ray manontolo nanera Madagasikara sy taty ivelany rongana izy io izy mody ataondro sorina menaka natao ohatran'olo vaovao ohatran'olona tsy maloto nonino entina andeha hiady amin'io hoe atsika mitaky fanovan-drafitra andeha hitaky état fédéral na décentralisation tena izy io aveo tsy fitiavandreo le côtier mitondra zay igny zay le fahatelo farany mahatonga reo mamboly korontana io revako aby hoe ireo lohany GNZ ny Tananarivo aby io miampy ireo influenceur na influenceuse mirina mipetraka andafy io ireo tamin'ny nandrongana Andry Rajoelina reo zegny tio anisan'ny nitolona nagnano par tous les moyens nanala igny Andry Rajoelina nieritreritra zareo koa miala Andry Rajoelina ireo azo toerana azo place ireo lohalohany GNZ ny Tananarivo io mirina aby io sy ireo influenceuse mirina petraka ivelana andafy aty tsy nahazo place amizay zareo ireo nivadika koa mody andeha magnano alliance aby reo amin'ny Andry Rajoelina tegna mipody Andry Rajoelina anareo maherakaraza na Ravalomanana mipody io ireo samby reo mirina miala mirina miditra mirina fahatelo mbola agnatin'ny fahatelo koa zay eto koa ireo tagnatin'ny fitondrana teo aloha aby ireo tagnatin'ny fitondrana teo aloha zay nahazo tombotsoandreo manokana sy ireo mpiaradia tam fitondrana taloha aby regny nahazo tombotsoandreo manokana nahazo ranovrano reo zay mbola ngoma sezy ngoma vola ngoma finanana ngoma fangalarana reo koa nisy mikarama mamboly magnano compte fake mampiely tsao magnano korontana magnano vaovao tsy mary mandoto le fitondrana zao io amizay ireo mipody io ke raha tiako volagny revako aby atsika voaka malagasy mety video ty atsika za mety vokisan'olo lenga olo zio ty samba mitombotsony atsika amfaritragny atsika mipetraka amfaritany na kotieno na merina tombotsoantsika mitovy tombotsoantsika atsika mitsangana io espoir atsika farany io mba kotie mitondra io matsapa raha zegny alohatsika hitsagny anogna jusqu'à farany io filom-panjakana colonel Mikael io atsika aza magniky avandesany kadalegna matetiky kofa magnano sujet karaha ataoko ty ataondreo hoe mitarika dipoko igny ty ampizarazara malagasy nefa atsika irony mampizarazara atsika niala frantsay tamin'ny colonisation ni coloniser ny frantsay atsika frantsay niala nadoso tary irony mandimy micoloniser atsika malagasy colonisation interne raha iagnatsika io zegny tsy agnamezandreo atsika décentralisation na état fédéral io amizegny ireo fo zegny zagnahary tsika ireo tompony Madagasikara tsy kelitsika zegny revako aby zegny aza magneky atao hoe kofa mitaky raha karaha mitaky zontsika tsika ataony hoe titarika adipoko aza magneky avandesina ankadalegna amizay volagna amindreo eske mba tianareo par exemple anareo zanaka Tananarivo jiaby mba tianareo enareo zao resaka passeport atao amezantsika ohatra reo anareo zao koa mamboatra passeport alefa aminay Adiogoin na alefa aminay Majunga na alefa Tuliara na alefa Tamatave na alefa Fianarantsoa mba tianareo zay tsy zakandreo io resaka visa anareo koa misy merina namanareo camarade nareo volagna aminazy anareo merina io anareo zao koa mangala visa andeha andafy tsy Tananarivo fa anareo alefa mifaritra aloha ivagna mifaritra agny koa amifaritana na Tuliara agny anareo mangala visa na Fianarantsoa na Majunga na Diogo na Tamatave eske ikindro tsy kindro na ino atsika ataondreo carré amizay dika zegny atsika tsy tiandreo reo magnavakavaka maro problème resaka fampianarana université tsara jiaby avora Tananarivo zegny aviana Tananarivo feno côtier resaka velontegna atsika jiaby lavani potendreo velontegna jiaby mifaritana potendreo orinasa karaha ataona Diogo secret potendreo raikaraiky atsika amizay tsy choix atsika mivora Tananarivo atsika côtier ny mampamaro olo Tananarivo nonino centralisme io mamango atsika io mitsangana atsika riavako aby zegny izy ke
tsy agnaratsika toagnatsika jusqu'à farany io filom-panjakana colonel Mikael io espoiratsika farany azahoantsika état fédéral na décentralisation tena izy budgétaire